Waangalizi watukufu wahe ye Facebook Maswilaha, ranyi mlio pvondze, ranyi mlio hunu ndani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yo tsi kama laada, kazidjaparo kiri na kazidjaparo mkinishiha hufanya direct hama nda yinu, masihu hama nda yanu. Ze direct zahatru si uzifanya pvo mtsana, riwonesa ezikao zadjiri harumwa yentsi pvo mtsana. Sha leo ezadjiri zirisababisha rifanye direct ya masihu hama nda yinu. Apvo nge ngariombao wananyasi watukufu ikao mwisa mdjia harumwa ye réseau, mwisa mdjia hamrangaliyao, mpartage ha upesi ye message rifanyao yinu, hauka inu message mtiti ikao kana utimizi dakika 2. Apvo nge ridjo omba watukufu ikao mwisa mdjia ngamrangaliyao, mpartage hakuu, ili owandru washinde warambuwe ha haraka, hauka inu message mtiti. Watukufu, kalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Kalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Kullu man alayha fan. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا. تزود من الدنيا فإنك راحل، واعلم بأن الموت لا شك نازل. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. Wontsi omdji wa Maweni harumwa yetsanga. Omdji wa Maweni harumwa yetsanga kamili. Wahe Itsandra. Nane Itsandra ya kamili. Ngaridjuzao wo mswiba na wo wafati wa mze wahatru, mdjomba hatru, mze Adamu, ikao sontsi pia rikahumdjua ha Adamu na Rawaze. Wahe harumwa wo mdji wa Maweni, wafati ikao udjiri ye masihu yanu, wa mze wahatru Adamu, yafariki dunia hunu mdjini Maweni harumwa ye Itsandra. Yapvo ngarambao inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ngarudjuzao mdji wa Maweni kamili, nane maisilamu kamili, owafati wa mze wahatru Adamu wa Hamadi, yakaudjulihaniha he isimu ya Adamu na Rawaze, harumwa ye siasa. Apvo nge hafarikiana dunia ye masihu ya leo, hunu mdjini Maweni harumwa ye Itsandra. Na ye madziho ya almarhum ngayadjo fanyishiha maudu ya howa, tarehi 3 yaho mwezi wa Oktobro, mwaha 2024, saa 4 za tasi. Apvo wafati unu ngaridjuzao wontsi wa Wakomori. Ngaridjuzao e twarikati Shadhili. Ngaridjuzao e maisilamu wontsi pia, ro walo pvondze, ro walo hundani. Ngaridjuzao ze janibu za siasa zontsi pia. Iwambio kaya, mze wahatru mze Adamu wa Hamadi hunu Maweni ya Itsandraya, yakaudjulihaniha he isimu ya Adamu na Rawaze harumwa ye siasa, Mnyezi Mungu harenge shumbe shahahe, ye masihu ya leo mfumtsanu, na ye madziho ngayadjo fanyishiha wo usiku wa maudu ya howa, tarehi 3 yaho mwezi wa Oktobro, mwaha 2024, saa 4 za tasi. Yapvo ngaridjuzao ye maisilamu wontsi pia, ze janibu za siasa zontsi pia, nane twarikati Shadhwili wontsi pia, haina pvahanu ikao ndo walio, na haina mndru ikao haparisa ye taarifa inu, ridjo mwomba ya ipartage, ili o wanadamu warambuwe o wafati unu waudjuwe, ili o usiku wa maudu ridje ridzihe mze wahatru, Mnyezi Mungu yadjo humrehemu, yamlaze pvanu pvadjema, yamughufiriliye madhambi yahahe, Mnyezi Mungu yamtriye hotoni mwa mvuli wahe mbepvo yahahe, Mungu yadjaaliye si rabakisha rihome humdunga. Ngaredjezao eshelo wala hadi mwoni wa hudja, ho windji wa humdji wa Maweni Itsanga. Nano wana wa mze wahatru Adamu wa Mmadi. Nane famiyi ya mze wa Adamu wa Mmadi wa Maweni Itsanga. Wontsi wadjulizao o wafati wa mze wahatru, mdjomba hatru, Adamu wa Mmadi, ikao haka udjulihaniha ha isimu mbili. Haka udjulihaniha ha Adamu Kalinyama, haka udjulihaniha ha Adamu Narawaze harumwa e siasa. Hafarikiana ne dunia hunu mdjini Maweni, harumwa ye Itsandraya, ye masihu yahe mfumtsanu, tarehi 2 yaho mwezi wa Oktobro, mwaha 2024. Wafati unu ngariudjuzao wontsi wa Wakomori, wontsi wa Wakomori, maisilamu wontsi pia, ngaridjuzao wadjau, ye twarikati Shadhwili wontsi, hawadjulizo kaya ye madziho ya almarhum ngadjo fanyishiha wo usiku wa maudu yahowa tarehi 4 yaho mwezi wa Oktobro, mwaha 2024, saa 4 za mtsana, ila rikao hamba 10 heures. Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu, yamughufiriliye madhambi yahahe yontsi pia, yamnike rehema ndjema, yamtriye hotoni mwa mvuli wahe mbepvo yahahe, hata ye mahayi ridjoka mwaswili, yadje yaritriye harumwa wo mvuli wahe mbepvo yahahe, insha Allah. Na uomba Mnyezi Mungu si rabakisha rihome humdunga, biidhnillahi alkarim. Shukran.